Ou te toe faatalofa atu foi i lenei foi aso fou lo tatou atunuu, e le isi foi lenei faaopoopoga o tala i nisi o mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i Samoa. Na maioio lelei le folasaga a le Afioga i le Minisita o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, le Afioga Toeolesulusulu Cedric Schuster i le tatalaina o lenei vaiaso faapitoa mo le siosiomaga i Samoa. Vaega nei e pei o le laveaiina o lo tatou siosiomaga tau le gataifale, o le vao matua, atumauga ma apovai faapea laau, meaola ma manufelelei, puipuiga o tatou laufanua, o aiga, nuu ma le atunuu mai aafiaga ona o le fesuiaiga o le tau. Ia faaleleia foi tapenaga ma puipuiga mai le faalavelave faafuasei ma faamautu galuega faapaaga ma faalapotopotoga eseese, pisinisi tumaoti, afioaga ma alaalafaga ma itumalo, aoga ma ekalesia. O le tele o polokalame eseese ma faailoa e le Afioga i le Minisita, o lo o ua faataoto e le Matagaluega mo lenei vaiaso atoa, ma ua faatulaga ai le ave lea o le faataua i le faalauiloaina lea o nisi o suesuega ma le faatauaina o malosiaga faafouina e maua mai ai le eletise, aemaise o punaoa faalenatura faapei o suavai ma eleele apovai. O le a faia foi ma faamautu nisi tiute taua ma atinae e ao ona faatinoina i totonu o le afioaga, aiga ma le atunuu e tali atu ai i fesuiaiga o le tau ma ona foi aafiaga. O le a faatino ai foi ma nisi o galuega faapitoa i le atunuu e aofia ai le aoina lea o otaota ma lapisi mamafa, totoga laau faapea tapenaga faailoilo ma tapenaga mo le tulai mai o ni faalavelave tutupu faafuasei po o ni galulolo. Lea o le a faatino ni faataitaiga i le talafatai i Apia e aofia ai ma le nofoaga i nei i Lalovaea. O polokalame foi e aofia ai ma faasoa ma sui o le atunuu mo le tapenaina o faiga faavae ma fuafuaga alualu mamao mo eleele o le atunuu. O se tasi o vaega taua i le faatinoina o polokalame o lenei vaiaso faale-siosiomaga, o le galulue soosoo tauau lea ma isi faalapotopotoga, ma e faalauiloa ai foi i lenei lava vaiaso nisi o galuega faapaaga ma Malo mai fafo, Matagaluega a le Malo, Faalapotopotoga Tumaoti, e aofia ai ma le Conservation International ma le Samoa Conservation Society, o afioaga ma alaalafaga, aoga e oo lava i Ekalesia. O le masina o Iulai i le tausaga fou lea o le a faamamalu ai faiga fou ma faavae ma taiala fou ua faataoto e le Malo mo puipuiga o i latou e malaga atu i galuega faavaitaimi i atunuu i fafo. O se tasi o luitau tele ua feagai nei ma le vaega sa iloiloina faavae fou nei, na silasila totoa i le aafiaga o lo tatou atunuu mai pisinisi ma galuega a le Malo i le malaga ese atu o i latou e le gata i ai agavaa malolosi ma e sa faamoemoeina i galuega sa galulue ai, ae ua agai i galuega faavaitaimi i atunuu i fafo, ma e oo atu ai lava i le tulaga o le leai o nisi e galueaiina faatoaga ma atinae. Ma o faiga faavae fou ia ua faataatia ma pasia e le Malo, o le a faamatuu atu i fono faavae a itumalo, o i latou ia e iloiloina ma filifilia tagata tonu e tuuina atu i ai avanoa mo galuega faavaitaimi. Peitai, e i ai vaega o le faiga faavae lenei ua faaalia e nisi o pisinisi ma faalapotopotoga o le a aafia ai i latou. E aofia ai la ma le resitala lea ua siitia mai le $1,000 sa i ai i le $10,000. Ua fesiligia nei e nisi o faalapotopotoga o lo o fia maua ai se faamalamalamaga i le vaega lea o taiala fou, pe tutusa uma ai faalapotopotoga ma nisi o pisinisi, ona o nisi o faalapotopotoga e le o taitai ausia le 400 o i latou ua malaga i galuega faavaitaimi mai lalo o latou polokalame. Talu ai nei, na feiloai ai sui mai le Malo ma faalapotopotoga ma pisinisi ia o lo o latou tapenaina ia vaega e folasia ia faiga faavae fou e tau foia ai le tele o faafitauli sa aliae ma tulai mai, e aofia ma le faatulagaina o le fuainumera e 1,200 avanoa mo tagata e tatau ona malaga i le tausaga e tasi. O le isi 600 mo Ausetalia, a o le isi 600 o avanoa ia mo Niu Sila. $10,000 e resitala ai se faalapotopotoga mo galuega faavaitaimi. ua maea soalaupule foi ni fonotaga le Malo ma kamupani o lo o agai atu ai tatou tagata i atunuu i fafo, ina ia lelei le puipuiga o tatou tagata, o tupe aveese ia manino, o vaega e nonofo ai, o tuutuuga ma tulafono e limataitaiina pe puipui ai foi i latou mai lo latou faatinoina lea o ni solitulafono pe solia foi taiala e pei ona sainia ai feagaiga ma ia kamupani. Ma o le tele o ia faatalanoaga ma vaega ua folasia, o le a faamamalu ia Iulai o le tausaga fou. E 18 aiga o le auvaa uta, lea ua tuuina atu i ai tusi samania mai le Ofisa o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e lo latou le usitaia lea o le poloaiga a le Faamasinoga na tuuina atu i le masina o Fepuari o le tausaga lenei, e tapena ese ma fanua ia o le afioaga o Afega, lea ua o latou faamautu ma faatoaina mo i latou. Ma ua faamaonia mai e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Auapaau Logoitino Filipo, e valu aiga i ua maea tuuina atu i ai tusi samania, a o lo o sailia le isi 10 e tuuina atu i ai latou tusi mai lalo o le poloaiga a le Faamasinoga. O le aso 28 o le masina lenei ua faatulaga, o le a amata valaau ai loa Faamasinoga po o mataupu a ia aiga e 18 i le Faamasinoga. Mai le Matagaluega lava o Leoleo, o le aso 18 o le masina lenei ua faamaonia mai e le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, o le a amata valaau ai le mataupu o lo o faasaga ai se tagi a se tasi o tamaitai leoleo ma nisi o le mamalu o le atunuu i le se ulugalii faatauava Samoa i Apia, le tama ia Vaa Brown ma lona faletua ia Maylene Brown. E lua moliaga o lo o faasaga i lea ulugalii faailoa e le Afioga i le Komesina, o lo la faia lea o ni tuuaiga e le moni e faaleagaina ai le Matagaluega ma nisi o le aufaigaluega o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, ma lo la faia lea o ni faamatalaga e faatupu ai le feitaga'i ma le vevesi i le atunuu e faaaogaina ai upega tafailagi. Ua taofia nei sia aiga i lalo o le vaavaaiga a malu o le Malo e tali ai le aso ua atofaina e valaau ai le la mataupu. O tala ia mai Samoa lenei aso, manuia tele si o tatou atunuu i tiute, feau ma galuega. Faasoifua ia.